Самая бадзёрая музыка і самыя гарачыя хіты, танцевальныя флешмобы, інтэлігентны гумар і дыджэй у Радыё Брэст. Першым адрасам, куды завітала дыскатэка ад радыё, сталі Баранавічы. На гэты раз горача было ў абласным цэнтры, менавіта ў рэстаклабе «Цельсій». Завялі публіку, літаральна разгайдалі танцпол нязменныя вядучыя Яўген Філіновіч і Дзіма Козак. В клубе «Цельсий» отмечаем мы свое 15-летие. Ну, друзья, на самом деле, кто, как не мы, столько может праздновать свой день рождения? О, то ли еще будет, хотелось бы добавить. Да, друзья, ну, все впереди, на самом деле, 15 лет, да, мы отмечаем в клубе «Цельсий» в городе Бресте. Что сказать по атмосфере? Очень круто. Я не думал, что столько людей соберется. Адсвяткаваць дзень нараджэння Радыё Брэст сабраліся яго пастаянныя слухачы, а таксама звычайныя брэсцкія тусоўшчыкі, якія наведалі клуб, каб адпачыць. Пасля вечарынкі відавочна адно: аўдыторыя слухачоў Радыё Брэст значна павялічыцца. Собрались просто вот так вот по звонку, и нам очень классно, супер, все нам нравится, вечеринка супер, и наша компания вообще супер, и вообще нам все нравится. Спасибо большое, все классно. Я сюда пришел случайно, я не знал, что здесь будет такая вечеринка. Я увидел, что здесь Радио Брест 15 лет. Это удивительно, это очень круто. Меня впечатлило. На самом деле это класс. Реально спасибо им за то, что они такие. Они молодцы. Спасибо им. Велізарную колькасць падарункаў, якія разыгралі на працягу вечара, прадставіў галоўны партнёр мерапрыемства «Аўтаномія». Акрамя гэтага, клуб «Цельсій» падарыў аднаму з гасцей вячэру на двух персон. Этим тортом мы поделимся, мы постараемся это сделать. Вот, дамы и господа. Торт, традыцыйнае задзіманне свечак і тэматычны флешмоб. Заканчэнне дыскатэкі атрымалася феерычным. Ну і як жа без хвацкага гумару ад нязменных і ўсімі пазнаваемых вядучых. Іх галасы ну ніяк не зблытаеш з іншымі. Жэня і Дзіма без гумару — гэта не яны. Хотелось бы закончить на какой-нибудь яркой фееричной ноте. На какой ноте? На до? Но не в этот раз. Мы вас любим, друзья. Слушайте. Слушайте. Самую лучшую радиостанцию. Какую? Як заўсёды, 104,8, толькі топавыя хіты і выдатны настрой.